Haꞈ ve Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, a naˍ htaꞈ tawˍ daꞈ leh faˍ hpawˇ sa taˇ piˇ gaˬ la ve lehˬ, chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ kaꞈ tcuhˬ yehˇ lonˉ a naˍ hpehꞈ ve maˇ jaˇ law ceˇ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ leh faˍ chehˇ ceˇ. A naˍ htaꞈ tawˍ daꞈ leh faˍ hpawˇ kanˉ te paˍ sa taˇ piˇ gaˬ la ve, chi hk'awꞈ 2569 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ tcuhˬ yehˇ lonˉ a naˍ hpehꞈ ve hk'a peu-eˬ a laˬ hk'e 170,000 g'aˇ gaˬ peuˬ ceˇ. Leh tcuhˬ yehˇ lonˉ a naˍ hpehꞈ leh awˬ naˬ leh suh ve chaw kaꞈ 16 g'aˇ gaˬ-oˬ ceˇ mehˍ. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ tcuhˬ yehˇ lonˉ a naˍ pehˉ daꞈ maˇ jaˇ ve lehˬ, yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ liꞈ hiˉ yaˇ teˇ moˍ hpehꞈ ve ceˇ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ, tcuhˬ yehˇ lonˉ a naˍ hpehꞈ leh naˬ hehnˇ jaˇ ve teˇ moˍ lehˬ, chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ leh awˬ to hk'aw lo a naˍ cawˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve law ceˇ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ tcuhˬ yehˇ lonˉ a naˍ htaꞈ tawˍ daꞈ g'a k'ai tuˬ awˬ pon naˆ tsuhˇ vaˇ seˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ juˆ faꞈ ceˇ. Leh teˇ g'aˇ le le kaꞈ a shu yawˇ awˬ to hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ ceˇ mehˍ. Awˬ bon cawˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, taˇ leuˉ piˇ mehˍ, กดไลค์ กดแชร์ te leh nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ teˇ hpaˍ piˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ.